Dia 5 di december ta Dia Internacional di Voluntario. Anto, ja, nos ke motiva e NGO nan pa duna nan voluntario un tiki extra atencion, pa duna nan balor, pa yama nan danki pa tur e trabou cu nan ta haci henter aña pa nan NGO. Dia 5 di december, nos como team di Bon Doet ta ofrece un toolkit pa NGOs pa yuda nan pa duna nan voluntario net un tiki extra atencion cu nan ta merece. Pa forma parti di e dia aki, kico mester haci? NGOs nan por inscribi nan NGO como participante di Dia di Voluntario via e website di NGO Platform. Na evenemento, tin un evenemento cu ta yama Dia di Voluntario, 5 di december, anto nan por registra nan NGO. Marlies, bo a menciona toolkit. Kico tur tin den toolkit? Si, esey ta un sorpresa. Pero e ta yuda e organisacion tambe den caminda cu kico bo por haci como organisacion pa trata e voluntario nan bon. E tin cu bay riba e website di NGO Platform, ngobonaire.org. Anto einan den evenemento por bay evenemento di Dia di Voluntario, anto einan por registra. Anto si ta registra, ta haya un comunicado cu dia por bay tuma e toolkit na NGO Platform. Con bin boso cu e iniciativa aki? Nos ke yuda e organisacion pa duna balor na voluntario. Pasobra voluntario ta e curason di nos organisacion, nan ta draai organisacion. Anto, ja, nan merece atencion, anto e agradecimento.